Alohan'ny mboana ny teny, mametraka fialan-tsiny sy fiarabana. Ka indreto za, asesiky angam-panahy ka tsy maintsy hikoragna. Anao zay mitandregny, sakavy miomana. Tena bokako niany, tsisy teny ratsy fa teny fifanajana. Agnisan'ny firenena manitra olon-kendry Madagasikara. Zay raha atao, atsika tozora afara. Fa na dia hoe ho aza zany mbola maro ny honera. Agnisan'ny zany, izoko vonjy le manajera. Agnisan'ny manajera tsara fagnahy indrindra izoko vonjy. Mavanda anao ka hitany, nitaregny taminazy ka tsy voavonjy. Magnamia torohevitry maro ilaigna amin'ny fiainana. Anao ka magnariky zegny, za matoky tsy hanignenana. Zoko vonjy zokon'olo jiaby. Koa soa vitanao zoky, efa tsy voaisa. Izy koa zagnahary edy za, anao tsy maintsy tamparadisa. Maro raha efa tsy possible nefa vitanao ka hitany masonay. Zay ny atao hoe incroyable mais vrai. Mavariagna mandiniky fiainagnanazy. Tantaraiky tsara, araka ny fahaizako azy. Izy mbola ela efa botabota mafatifaty. Ka zegny natonga rizikinazy efa tsy niraty. Zoko vonjy zokon'olo jiaby. Mbola zaza ely izy efa nisy mpanambola raiky nitarimy izy. Izy tamin'izegny mbola tsy tanora fa mbola ankizy. Fa ity baka lay hitako tegna mahavariagna. Mbola zaza ely izy efa olo mahiagna. Zoko vonjy zokon'olo jiaby. Izy zanak'olo sahiragna aravy nandalo kere. Fa noho ny fisiany tegna nagnova fiainagnanjare. Ka ilay tantara tsara no sady mahaliagna. Mbola 5 ans izy efa namelogno fianakaviagna. Amana fô mbola sansinjanak'olo fô. Sam'olo marigna amin'ny masoandronazy ka efa mifô. Malasa saigny mandiniky raha karaha zegny. Mbola zaza ely efa tavandregny. Zoko vonjy zokon'olo jiaby. Aveza maio raha lehilahy. Zanak'olo avy ambanivolon'ny sambavy fa teraka tantalahy. Izy zoko bôgôsy no sady misy vôla. Na maro mpagnaratsy fa izy tsy miola. Zoko vonjy zokon'olo jiaby. Nandeha tandafy izy tamin'ny 1996. Izy fa zatra manao soa fa tsy magnano baizy. Ka niverina tamada izy tamin'ny taona 2001. Niara niasa tamin'ny Jerry Marcos jusqu'à la fin. Zoko vonjy zokon'olo jiaby. Olo nametraka agnarana anazy zoko vonjy zegny Jerry Marcos. Satria izy tsara fagnano no sady besôsy. Ibigay mijiaky baka nampitovisi ny karazany kanateraka. Ary izy magnampy olo tsy mety reraka. Zoko vonjy zokon'olo jiaby. Nimpody tandafy koa izy nanao agent de sécurité. Koa mbola olo mafatoky fô izy premier. Izy tamin'izegny fa nataon'olo mpagnefoefo. De semaine niasany fô izy fa lasa sifo. Zoko vonjy zokon'olo jiaby. Dia niezaka izy nanampy ny gasy. Fa indrindra le tsisy diplôme, tsisy taratasy. Dia nirekriteny nampiasainy tivelany. Anao ko tsy voavonjy tsy ambelany. Zoko vonjy zokon'olo jiaby. Anao mbola tsy afapoky magnontany. Pendant 6 ans izy agent routier maneran-tany. Sady izy nanana permis international. Tsisy tany tsy zakany karaha ville natale. Zoko vonjy zokon'olo jiaby. 16,50 m camion fientiny tamizegny. Miasa ara-dalagna fa tsy karaha lay ty mandrerika hegny. Alatsika anao à Paris izy tsy very. Avarignanao Italie izy mbola manan-kery. Zoko vonjy zokon'olo jiaby. Izy nanana sambo magnano voyage tamatavy marantsetry. Ary entiny gratuit anao ka fahitany setry. Efa tsy koragnina eky baka izy amin'ny resaka mozika. Ampitraikefa no sady ampy teknika. Zoko vonjy zokon'olo jiaby. Maro ny artista malaza noho ny fisiany. Satria anao ka fahitany misy talenta ampieny. Izy tsy magnavakavaka na merigny na kotie. Mamariky zegny izy nagnampy fetra drogue. Zoko vonjy zokon'olo jiaby. Izy tsy Jesosy fa lazaigny mba mpamonjy. Satria tegna agnarana anazy beavana ravelo ary vonjy. Izy tia vahoaka no sady tsy mahidy vava. Mazava ho azy izy koa lany député tasambava. Zoko vonjy zokon'olo jiaby. Izy auteur no sady compositeur. Ary tsy vitan'izegny koa mbola arrangeur. Fa izy amizao tegna mipetraka hoe producteur événementiel. Mety zegny le natao hoe cadeau du ciel. Zoko vonjy zokon'olo jiaby. Tsisy olo mavita ny vitanao zoky. Apetraka tantara sorataka agnaty boky. Na anao fa mavita mampilamigna olo miady. Zegny naviana agnarana anao fa zoko vonjy zokon'olo jiaby. Mitombo hariagna tsy omby tragno. Mosavin'olo andeha aminao mivadiky rano. Anao mivolagna raha marigny fa tsy magnambony tena. Olo karaha anao io tegna iandrasan'ny firenena. Zoko vonjy zokon'olo jiaby. Mpanoratra Kennedy Savio. Miantra amin'ny Kira Diego. Abonnez ma chaîne sur YouTube Kennedy Savio officiel. Et ma page sur Facebook Kennedy Savio Dekain. Misaotra. Kisada toka tiran manits. Iran manits.